Nii, tere tulemast tagasi. Jällegi Eesti talvised meistrivõistlused discgolfis 2022 jõulumäel oleme siis vaatamas back nine'i, et front nine'i vaatasime ära. Kellel oli hästi, kellel ei olnud nii hästi, aga nüüd me hakkame siis vaatama, et mis meil siis back nine'is toimuma hakkab. Et tema on Kristo ja mina on Rainer ja siin me näeme, mis juhtus üldse esimesel, kes nüüd ei vaadanud meie front nine ja tulid millegi pärast back nine esimesena vaatama, siis näete ise, et Kristo pole veel päris kätt valgeks saanud nii-öelda. Jah, Kristo on päris punases praegu, et +2 front nine, rahul ei ole, pole hullu, lähme edasi. Werner Grün mängib parri, ka selline, ma arvan, et proovib ennast käima saada, kuna minu kogemus ongi see, et ei olnud varem Werneriga mänginud, siis ega ei teadnud täpselt ka, et kuidas mängija ka tegelikult sellele pingele vastu peab, mis nii-öelda siis chase cardis siis tekib või kas üldse on mingit pinget või Aimar alles ma jälle siuke nagu frontline'is rääkisime, et tegelikult on tegemist väga vana kalaga discgolfi maastikul, et kauem mänginud kui mina kindlasti discgolfi. Ja. Aga samamoodi näitab tegelikult väga stabiilset mängu. Aimar siis tuli tegelikult Lihula kandist minu arust algupoolest. Nii ja Enar on selgelt meie staar sellel esimesel poolel olnud. Enar on väga hästi mänginud ja et Enaril front nine -5, ma ütleks niimoodi, et selline peaaegu et ideaalne start mängule, et tulla front nine -5 maha annab päris hea siukse hoo. Ja, no nii. 10 rada, 91 meetrit topelt mando, millest tuleb siis läbi mängida ja päris siuke keeruline tegelikult rada on, et väga palju ruumi ei ole, eksid, siis on kohe need puud seal vastas, et ja korv on nagu näha, siis et siin kergesti nii-öelda orus siis väikses. Tollal, kui mina seal mängisin, siis ei olnud seda topelt mandot, siis tuli lihtsalt minna kuskilt ja see ei olnud ka kerge. Isegi ma proovisin rohkem eestkätt seal lisata. Ja näed, isegi Enar viskab eestkätt seal. Aga nagu me näeme, siis average tegelikult mängib selle rajal 2,9, mis tähendab seda, et ikkagi hullu pole. Päris palju ikkagi järelikult siis võetakse pördisid siin ja siit on näha, et oli päris hea, palju õnne oli ka muidugi, et Enaril läks see ketas natuke maha, aga see skipi pealt siis läks sealt ilusasti puude vahelt läbi. Seal on päris korralik vangla on jah ees, kui sa valesse kohta jääd nagu. Ja oled seal kuskil 10 piiri peal, aga ikka visata ei saa. Siit. Aimar läks ka ilusasti, sai vist kanalile tegelikult pihta, aga natukene see ketas feidis liiga kiiresti sinna paremale, aga jällegi, et siin saada juba sinna korvile kuidagi lähemale on päris hea, et parriga väga palju, ma arvan, et ei kaota siin. Mul tunne, et see mando väga kaugel ei ole, et suhteliselt hästi saate pihta. Ta ei ole kaugel, aga ta on selline võib-olla kohati mentaalne, et ta sunnib sind nagu nii kitsalt mängima, et sa pead nagu usaldama jällegi seda oma tehnikat ja viset. Igasugune ebakindlus on väga halb selle koha peal, jah? No see tundub hea nagu. See oli päris hea vise, see oli lausa nii hea vise, et läks korvi. See on niuke, päris hästi kuule. See oli ebareaalne, et tsunami oli kettaks, lasin ketta käest lahti, tundus, et on pikk kusjuures. See valge tsunami glõu nagu, jah. Ja on näha, et ongi täpselt selline, et ketta enda loomupärane fade, siis tegi töö ära ja otsa. Ma unustasin ära, et siuke asi juhtus ja praegu mulle joon tundus juba nii hea, aga no täitsa keegi isegi tiiala pealt, ma mäletan, et ütles, kuule, kas on sees või mina, et ma ütlesin kõrvalt, et ei, mis hästi, see on raudselt pikk. Just, et ei saanud arugi. Ja oligi sees ja siit tegelikult Werner andis ka näha, et päris hea ranni andis. Ja. No nüüd on küll hea, et siin ikka Tarmo tiim filmimas oli. No ütleme niimoodi, et Discgolf Express oli õigel ajal õiges kohas, et said nagu päris hea kaadri. Ja et oli ka nii-öelda see korvikaamera olemas. Just, ja. Aga Enar, väga ilus pördi, jätkab. Enar läheb edasi, Enar on täitsa selle pördi rongi peale, et ma arvan, et ta isegi ei taha sealt enam maha astuda, et tal on see päris hea võib olla. Just. Aga jah, ütleme, et kui see nüüd see hole in one see tuli, siis ta kindlasti andis selle hetkelise boosti, ma mäletan, et nagu come on, et väga hästi, et nagu lähme edasi, aga samas mingi sisetunne oli see, et pagan, et nagu rajad lähevad aina raskemaks ja tegelikult ei lähe nagu midagi lihtsamaks selles suhtes. Just. Et natukene oli tunda nagu seda survet, et nii-öelda proovida siis ikkagi mängu nagu enda kätte uuesti tagasi saada ja hakata rohkem neid pördisid võtma.
24 meetrit. 11. rada ja ma ütleks niimoodi, et samamoodi, et ei ole lihtne rada. Sellepärast, et kõik need puud, mis siin esiteks fairway'l on, aga teine osa on see, et kogu see korvialune oli nagu täiesti jääs ja ütleme, et pärast topsi teha kohe selline vise siia otsa, et ei olnud päris hea tunne. Ütleme see sama tsunami, mida sa viskasid. Mõtlesin, et äkki toob teise topsi ka. Ja mõtlen, et kuidas sa siit, kus sa tahtsid panna flattina või annukad. Ma tahtsin seda visata tegelikult täiesti flatti. See on suht kange ketas. Ta on minu käest mängitud tegelikult selliseks isegi kergelt nagu flipiks ketaks juba. Okei, see seletab natuke. Aga ma ütleme, tiiala viska ikkagi šänkisin ära ise. Selline madaljoon mulle meeldiks. See joon tundub päris hea ja olgem ausad, on ka hea. Ma ikka olen näinud siis seda rada, kui tundus see madaljoon, sest ta viskad mäest alla, sa ei taha väga õhku visata, eks. Jah, kuigi raja pikkus on 124 meetrit, ma ütleks niimoodi, et tegelikult selle rajal piisab kontrollitust 100 meetrist. Sellepärast, et pärast seda esimest nõlva tuleb ainult langus ja see langus juba mängib nii-öelda selle kettalennu kasuks, et ei ole vaja tegelikult seda 124 meetrist viset seal isegi teha mitte. Just, arusaadav ja nõus ka. Nii, ja Verne sai ka tegelikult sinna ikkagi korvi lähedusse. Minul on siit nüüd päris selline tehniline vise, et jõuda sinna korvi alla, ühte kanalit nägin ja eestkäe siis viskega breikeri panin teele. Ütlen ausalt, ei näinud, kuidas ketas maandus või kuhu maandus, aga jõudis täiesti pulsaisse. Sest et see on väga keeruline olukord, et parri päästa, aga sul õnnestus see nüüd väga hästi. Läks õnneks. Nendel poistel siin, kes on juba lähedal, kui rumalust ei tee, siis see parr... Nüüd ma arvan, saame näha seda kurlingu efekti siin natukene, et ketas maandub sinna korvil lähedal, aga see tundub, et jäi isegi paika sinna. Enar on ka nüüd siin korvist. Pani varem maha selle. Ja on ikka teisel pool seal 7-8 peal, aga... Just see oli küll filmitrikk praegu. Vau. Ma mäletan seda, et kui meil need Disco Golf Expressi poisid siin kaameratega ringi jooksid, siis ega neil oli ka see jalgalune libe seal ja et lihtne on midagi. Ma kujutan ette, et jah. Väga hea bördi Aimarilt. Selles suhtes selle rajal bördi võtta on ikkagi, ma ütleks, et sellistes oludes päris suur boonus. Boonus ikkagi küll, et see ei ole midagi iseenesest mõistetavat. Aga ütleme, et ta on selline visatav ka nõrgema käega meestelest, nagu sa ütlesid, ma arvan, et siin ei ole vaja 120 meetrit tegelikult. Just. Aga viset on vaja teha täpselt. Aimarilt siis bördi teistelt parr ja nüüd läheme natukene lühema raja peale. On siis 12 rada. Siin on meil jällegi topeltmando, millest siis tuleb läbi mängida. Väga palju ma ütleks niimoodi, et see topeltmando tegelikult siin rajal mängu ei tule, kuna on üsna lähedal tiialale siis. Aga korv on siis seal natukene paremal pool. Ma arvan, et selline hea vise on ikkagi mingi eestkäe, kas mingi keskmaa või midagi sellist, mis hoiab natuke joont ja ise siis oma ketta loomupärase feidiga tuleb natuke paremale poole. No nii, meil olid seal Soundlandi drooni pildis olid seal lõbusad poisid korvi all, aga see oli varasemast. Vaatame, kuidas see eestkäe mäng on. Ma olen siin visanud vastu seda ühte mandupuud, ma mäletan, aga ma viskan ka tagakäega siin ja üles mäkke on igal juhul raskem vise kui eestkäega. Aimar sai siin nüüd sellele ühele põhipuule pihta, mida tegelikult tiiala pealt nagu... Millest tuleks mööda saada, siis on vist korras ka. Just täpselt niimoodi. Vaatame sul. Mul oli samamoodi, et ei viskanud oma siis nii-öelda kangemat Quake'i flatti, vaid miski pärast käest läks ta Heiserist välja. Tegelikult ketas oligi kuskil paremal pool ja lühike. No just, kuna ülesmäkke niikuinii, siis see nagu teeb niikuinii natuke kangemaks, et... Enarilt on näha, et siin natukene läks ketastal kuidagi liiga flatti, aga hüppas ta torust välja ja siin me näeme natukene seda töö käib praegu endiselt maamängu ka, et siin ketas uisutab, aga nad jäi jälle sellise enam-vähem hea koha peale, kus ei läinud nagu kaugemale. Aga maapind on seal muidugi putiks, ei ole väga mõnus kindlasti. See oli päris libe korvialune seal kindlasti. Nii, ja liiga vara vist. Natukene liiga vara, aga tegelikult siin oli näha, et tegelikult ketas tundus olevat nagu just õige, joon oli tähendab õige, aga see skip, mis sealt ikkagi jääbelt selle spinniga tuleb, et... Selle vastu on raske saada. Ja siin oli samamoodi tegelikult, ma olin korvist ikka 20 pluss, aga kuidagi see lähenemine korvi alla, kui kogu see korvialune oli täielik liuväli, et siis
oli päris keeruline väga siin. ilusti siiski rahulikult. Tundub, et see jäi või... See tundub, et jäi ja Aimar viskas ilusasti korvi alla. Nii, siit tuleb ka vist midagi rahulikku teha ikkagi. Ja mis Werner siis ilusti viskas ka sinna korvi alla, kus on. Mõistlik. Nagu... Nii, nüüd on meil Enar on siis pördiputt. Just see jalgealune oli minu jaoks, tegi muret, et kas ta suudab. Jällegi väga hea ja siin pani ise endal ka ühe siukse rusika, et... Just, rusikas püsti, et see oli oluline jällegi talle, et anti nii-öelda võimalus või tekkis nii-öelda võimalus siis ja siis realiseeris ära ka, et Enar on ikka väga hästi praegu. Siuke rahulik stroke oli kogu see liigutus ja siuke... Ja noh. Hästi sõiduvees ja siin aga vaatan korvist siuke 3 meetrit vast. Mõtlesin, et sirutan käe välja, aga kui korv ütleb sulle ei, siis on ei ja see võtab nagu natukene ühest küljest hästi kokku ka selle, et lihtsalt tuleb naeratada ja midagi teha ei ole. Just, ega ei olegi jah. See nagu tagantjärgi kuri või kurb olemine tegelikult niikuinii ei lahenda enam. Midagi. Et see oli, mis ta oli ja nüüd tuleb võtta 13 rada ja nagu teha. Edasi liikuda. Just. Nii on. Aga see rada nüüd on selline ka tegelikult päris siuke tehniline rada, et kõrgendatud korv, eks ju, ja siin me näeme ka, et siin on proovitud panna siia selle nii-öelda siis korvi lähedusse neid liivasid alasid, et kettad jääksid pidama, aga tegelikult oli see ikkagi päris kole libe seal igas mõttes, et kõik kettad, mis nii-öelda sinna koha peale kuskile ei jää, need tulevad kohe alla tagasi. Ma näen seda, et see raskusastet 16, kõvasti üle barri 3,3. See näitab, et siin oli inimestel probleem, et see pikkuse mõttes see vise, ma tean, jällegi on paljudele ilusti saavutatav alla mäge alguses ja värki. Aga see... Enaril ka tegelikult oli jällegi siuke okei joon oli natuke jää pealt skippi, nüüd ta on sellises positsioonis, kus tal on nii-öelda risk-reward, eks, et kas ta läheb sealt putima või mitte, et see oht sealt mööda panna ja korjata numbrid on päris suur tegelikult. Et mentaalne selles suhtes. Tundub küll, ma ütlengi, et kuna kõik teavad ja näevad, väga illusioon jälle. Ja see jäi sinna pidama ka, see oli selline, et hästi koolid neid jooni, aga ma ütlen jah, et kuna te kõik teate, et see olukord on selline, siis te peate tõesti ise seda riski hindama. Et kui keegi, ütleme, läheb riskima, on vihane, et ta kuhugi libiseb, siis see on ikka tema enda nagu tragöödia, sest et siin on näha ju, et on libe. Et on võimalik muidugi jah, sealt proovida leida selliseid kohti, kus on natukene kettal seda haakuvust maapinnaga, aga kui sa oled seal juba mängijana, eks ju, seal võib-olla 6, 7, 8 meetri juures ja näed korvi, siis tahes-tahtmata tekib nagu see olukord, kus sa tahad ikkagi minna proovima. Just. Et ise samamoodi olin seal nii-öelda siis, näed siin, Werner juba kõigutab pead, et maru kahtlane värk on küll, aga mis see Werner siis teha otsustas meil ja läks ründama ja näed, siin ongi nüüd näha, kuidas see jäine ala kohe karistab ära ka. Nii, no ma näen ka seda sinu joont, et siin ei ole ka midagi lõbusat ja sellel hetkel oli juba see, et ega väga midagi kaotada ei ole, et anname ikkagi run'i ja seekord võtsin pördi ära ja no just see midagi ole kaotada on tegelikult üsna suur relv inimese mängi jaoks. Kindlasti. Et siis ta hakkab nagu, ta ei karda ja just suudab teha oma asja maksimaalsema siukse panemisega. Läks Werner uuesti proovima ja nüüd tuli ketas jälle alla tagasi. Raske on jah, seda ego alla suruda ja mitte nagu proovida. No, vaata, samm-sammalt astud jälle järjest korvile lähemale ka, et nagu jälle nagu natuke parem võimalus, eks ju. Aga... Kui ma eelmise viskasin, et miks ma siis nüüd ei peaks. Aga see jäi õnneks vähemalt kohale, et jällegi, eks ju, see korv on seal kõrgendatud, ta on seal puude vahel ja korvi ümberring on ikkagi jäin, et kõlab nagu jah, siuke layouti retsept, aga nüüd ka näiteks jälle see oli Enaril väga oluline putt oli sellepärast, et ta teadis, mis risk on seda putti minna nii-öelda siis panema. Ei, tal on ikka ülihea flow nagu, et tuleb kiita. Mäletan, juba sellel hetkel, kui ma vaatasin, kuidas Enar mängis ja kuidas ta läks, siis mul oli ainult hea meelde üle, et ta suutis ennast nagu nii hästi kontrollida ja tõesti teha nagu häid visked ja häid putte, et me oleme siin viimastel radadel näinud ja millised häid putted on järjest ära pannud. Ja Enar on ka inimesena siuke tõsine mängumees, aga siuke muhe
aga eriti kusjuures seesama Werner muidugi, tema on naljamees lausa. Tema on naljamees. Ma arvan, ütleme niimoodi, et tundus ka natuke Enarit, sest Enar on ka tegelikult päris ausa huumoriga kutt, aga jällegi, et ta oskab olla ka täpselt selline väga-väga kontrollitud ja teadlik. Fokusseeritud. 14 rada, 157 meetrit, vasakul pool on siis üks Mando, millest tuleb paremalt poolt mööda mängida. See Mando on seal umbes, ma arvan, üks 90-100 meetri juures. Ja ütleme niimoodi, et ka selline, mitte võib-olla kõige lihtsam par 4. Mind isegi üllatab, et ta 9 on niisugune keskmine nagu. See vist nüüd... See läks päris hästi vist, ütleme see üks puuke tuli vastu. Tegelikult oli ka päris okei, et kui sinna üles juba välja saad, seal on siis üleval nii- öelda drop zone'i koht siis. Et kui sinna üles välja saad, siis tegelikult on hästi. Siit Aimarit ka väga-väga ilus vise tundus. Aga nüüd me näeme jälle seda sama koht, et see oli samamoodi, see fairway oli siin täiesti jääs. Ei olnud väga head kohta, kui maanduda põhimõtteliselt. Just. Kui see just ei pane megapommi ja juba teisel poole ei hakka libisema nagu. See on lihtne siin. Otsustasin ka natuke rohkem ründama minna ja sain kännule pihta. Jaa, Jako. Et muidu madal oleks võinud libiseda kaugemale. Just. Nii, vaatame. Werner läheb ka sinna oma tagantkätt virutama ja tundus, et keeras selle kette natukene üle. Ja siit ei saagi päris hästi aru. Tuli vist sinna üle. Ikka päris üles välja ei jõudnud. No siin ta ikkagi mängib nüüd juba barri. Okei. Oi. Võib-olla ta oleks üritanud midagi enamat kui barri ja siis see asi tavaliselt siis juhtub nagu. No võt nüüd me näeme nagu selle talvise discgolfi nii-öelda võlu, et Ketas läks ja otsustas, et ei jäägi seisma ja Ketas läks tegelikult üks 35 meetrit tagasi hoopis. Täitsa hull nagu, kui sa teaksid, et siuke oht on veel olemas lisaks sellele, et see ja siit on näha, et on ikka päris libe ka. Ja. No võt. Ja endad samamoodi siin jälle siuke olukord, et just kui saad nagu korvi rünnata, aga samas ega seda jalgadega seal väga palju mängimisruumi ei ole ja kehast nagu väga palju kätte nagu seda jõudu ei saa, et pead rohkem nagu käega nii-öelda viskama. Aga selle kohta oli see hea tulemus, jah. Et läks ikkagi päris läbi. Päris korvi alla jäänud, aga putt ja Aimarilt ka siin jälle mingi näha on, et selline vist Anhaisri vise tuleb kaugelt tiivani pealt. Sest et see rada nagu ikkagi, ka esimene vise pole kõige lihtsam ja see sealt läbiminek on, ma olen näinud inimesi ikka mitmeid viskeid tegemas puude tõttu. Nii rahulik. Näeme kõrval ka nii-öelda tulemusi pärast siis 13. rada, et mis toimus, et tegelikult on Enar on tõusnud teiseks. Vot nüüd ongi see näha tõesti. Et Enari siuke väga-väga hea mäng on vilja kandnud kindlasti. Jaa, et siin ei tasu kahelda, et sellistes tingimustes need numbrid on ikka väga-väga võimas. Et see on, ja seda on näha, et nüüd ta on juba üldarvestuses teisel kohal. Huvitav oleks muidugi teada, et kas Enar nagu ise ka sellel hetkel juba tulemusi oli vaatanud või... Oleks huvitav kindlasti. Tema pärast ma loodan, et mitte eriti, et veel on vara, ma arvan. Aga ei tea. Ja Aimar tegelikult oli ühega maas ainult 5. kohast. Nii ja siit Aimar tegi ka väga hea viske, aga jällegi see on nagu põnev näha, et Ketas tegelikult maandus korvist seal juba võib-olla 10 meetrit ennem, aga libiseb veel korvist mööda ka, et see oli tõesti ka selline libe nii-öelda jäine siis korvialune siit mul ka, et mõtlesin, et viskan ka siukse hästi pehme, aga tundus, et oli see powerit liiga palju, libises üle nõlva ka veel, et ei teinud endal olemist lihtsamaks ja see putt. Seda nüüd ei olnud võib-olla vaja just nüüd, kus tulemusi teada saime. Ja nüüd sa oled seal teisel pool nõlva ja paned selle ära. See sai ära pandud, see oli hea parri pääste, aga kindlasti mäletan, et ei tundnud ennast mugavalt, teades, et kui seal natukenegi mingi eksimus sisse tuleb, siis see Ketas on kindlasti teisel pool veel kaugemal. No põugi, jah. Ja Enar siis võttis oma ringi esimese põugi. Kuidas see teda nagu mentaalselt mõjutas, teagi täpselt, ma loodan, et väga mitte. See vist ei ole maailma lõpp tal veel, eks ju. Aga jah, ütleme kogu see võistlus ja need olud, ma arvan, et sina, kes sa lähed varsti mängima soojale maale nii-öelda Ameerikasse, et
ta nüüd ei anna sulle nagu jah, võib-olla tehnilises mõttes midagi, võib-olla natuke võistlusnärvi harjutamiseks nagu. Jah, ma ise kindlasti, miks ma tegelikult see aasta otsustasin ka nii-öelda talvistel meistrivõistlustel osaleda, oligi puhtalt sellepärast, et varsti ongi USA-sse minek ja tahtsingi tegelikult lihtsalt võistluspinget natukene enda seest nii-öelda kasvatada, et minna natukene nii-öelda parema koha pealt siis võistlema juba, et see oli kindlasti üks suuremaid nii-öelda indikaatorid või põhjuseid, miks ma talvistel otsustasin osaleda. Just, ega ei ole lihtne nädala mängudes või kuskil ennast kokku võtta nagu, peab olema mingi suurem nagu motivaator. No nii, see vana hea tunnelirada ju. Vana hea 15 rada jah, par 3 väga, ma ütleks niimoodi, et see vist ongi kõige keerulisem par 3 rada siin, et kanal on see viskekoridor, mida tabada on üsna kitsas ja puid selle rajal on nagu eriti palju. Kui sa kuskil keskel lähed sisse, siis seal on väga suur nagu oskus välja tulla korvi alla, et veel hullem, kui sa alguses lähed, noh. Just. Mis ketas see nüüd on siis? Ma läksin jällegi sellise hurricane'iga viskama, et mu kogemus on siin see, et jällegi, et praegult oli nagu jällegi tehniliselt kõrvad siin videos vaadates näed ka, et ei commiti lõpuni välja ja ikka mingi ebakindlus on kuskil sees, et aga näiteks siin vastupidi tundus, et oli siuke läks nagu ründama, aga jällegi seesama, et sa eksid seal tegelikult me räägime mingisugustest sentimeetritest ja kui sa ei saagi oma selle nii-öelda soovitud visketrajektoorile pihta, siis kohe need puud on seal vastas, pidurdavad selle kette lennu ära või lükkavad selle veel võib-olla sügavamale metsa, kus samamoodi olukord lihtsamaks ei lähe. Ta on jah, raskuselt teine ehk siis, et see on paljudele raske ja ma ütlen, et ütleme, võib-olla nõrgema klassi mängijatel ongi tähtis, et saaks kuidagi jääda keskele lihtsalt nii kaugele kui võimalik, et saada see 3 kätte, aga teie, kes te ulatate sinna korvi alla viskama, teil on kindlasti nagu ikka soovid nagu saada koridorile pihta ja aga olen näinud siin ka eestkäe viskeid tegelikult, praegu me nägime, enamus olid siin tagantkäe viskeid jah, et tegelikult eestkäega Silver Lätti olen näinud siin viskamas eestkäega sinna korvi alla selline ilus heiser flip, et mis iganes nii-öelda siis inimene paremini kontrollib. Just, et sa tahad ikkagi koridori tabada, et olla võimalikult kaugel ja kui sa eestkäega seda teed, siis tegelikult on mõtet äkki seda minnagi niimoodi viskama. No, siin on huvitav tagasi tuleb. Siin oli vist Enaril jälle selline tegelikult oli korvile päris lähedale saamas, aga see puukikk ja jällegi see, et ketas põrkas natuke tagasi, kohe jää tuleb vastu, liibiseb veel ekstra meetrid, eks ju, et siin ka samamoodi, et eks ju ketas maandus siin korvi all, aga meeletu touch peab olema, jah. Nii, nüüd mul on siin, kui ma ei eksi, siis ma olen tegemas oma parri viset ja jõudsin ka sinna kuskile ringi sisse. No normaalne, ütleme. Et tegelikult jah, et siin, kui me vaatame statistikat, et kui siin selle rajal parri võtad, siis tegelikult ega sa ei ole midagi kaotanud, eks ju. Et pigem oled just fieldi peale nagu võitnud. Oled fieldi peale võitnud kindlasti, jah. Siin on Enaril jälle selline tegelikult oluline putt, parri pääste. Oli natuke ka õrnem kuidagi see liigutus, aga ei tea. See on raske hinnata ja kindlasti lõpupoole hakkab ka vaimne väsimus tekkima tõenäoliselt. Jah, kindlasti ja võib-olla tegelikult ka kui Henar vaatas siin oma tulemust, siis ta võib-olla teadis, mis positsioon on, et see lisab seda pinget kohe nagu. Hakkad mõtlema muudele asjadele. Nii, Aimar võttis Pougi, mina olen siis ka Pougid puttimas. Ja Pougid tuli. Mis meil siin chase kaardi siuke keskmine välja joonistub. Werner puttib meil parri. Ei ole ka Pougi, ehk siis tähendab seda, et kõik võtsime siit siis Pougi. Jah, see on see rada, mis ei ole lihtne rada. Et kui ta ei oleks pro rada, siis ta võiks vabalt olla ka par 4, aga ta on aus raske par 3. Viimasel oli näha ka, et Enar võttis natuke rohkem aega, et kindlalt see putt ära panna, et mitte rohkem nii-öelda sealt punkte lisaks korjata. Ja mõistlik. Ja 16 rada, ma ütleks samamoodi, par 3, eks 95 meetrit tiiala pealt selline just kui viska mingi selline heiser flip, mis läheb korra püsti ja tuleb tagasi nii-öelda siis feidiga vasakule poole, aga kuidagi mina ei ole sellest rajast lõpuni välja ikkagi aru saanud veel. Keeruline jah, et mis ketas, mina ütleks, et oleks
natuke kangem ketas, natuke annukas panna, et siis ta tuleks ise tagasi. Siin üritati praegu seda annukat peale keerata. Jah, see kontroll ja mida kõike siin selle rajal vaja läheb, et suht madalat peaks olema vise äkki. Keeruline, igal juhul keeruline rada. Minu jaoks on see ka, et olen siin aastaid mänginud tegelikult siin Jõulumäe rajal, punasel rajal ja üks rada, mis iga kord, kui ma tiiala peale astun, siis ma mõtlen, mida ma viskan siin. Just, et arusaadav. Täitsa mõistan seda muret. Ja see tuli päris niimoodi ausalt välja tegelikult, et ta seal korviga tasa mängib. Sinna ikkagi ringis sisse, kui ma eksin, et seal punane ring oli vist eemal, et oli siuke 9-8 peal. Algus on see küllaltki lai see koridor, aga pärast tean, et puud on imelike kohtade peal. Sul ei ole nagu ideaalset koridori. Ja see mahtus ka sealt kuidagi paari puu vahelt läbi, et tegelikult... See ei olnud ideaalne koht, kust minna. Läks jälle Enaril selles suhtes nagu hästi, et jõudis kohta, kus tal on kindlasti võimalik parri mängida oluliselt lihtsamalt, äkki isegi pördit. Werner läheb siin viskama ka mingit tagantkätt. Ei tuli ette. Ja täpselt need keskmised fairway puud, mis seal ootavad neid kettaid juba avasüli. Kui sealt oleks paremalt mööda läinud, no võt, see oleks olnud täitsa selline viisakas ise. Aga siin me näeme, et Aimar on tegelikult ühest küljest päris sellise hea positsiooni peal, et on nüüd tal on täpselt see vasakpoolne koridor siis täiesti tühi. Ehk siis võib isegi öelda, et seal vasakul pool on päris heal, et näiteks Werner on näiteks rohkem nagu fairway keskel ja ei saa nagu vasakult poolt riitsida, et peab valima selle üle selle künka mineku, mis on niisugune keeruline. Ja seal on neid puid ka rohkem vastaselt. Siin Enar nüüd on kaugel ta meil siin korvist. Tee peal, aga väga kaugel ei ole. Väga kaugel jah, aga viskaks ka targalt korvi alla, et teades, et väga palju mängida enam ei ole. Werneril on ka päris kõva dilemma, peaks nagu alla viskama. Loogika ütleks, aga... Just. Nagu... Talvise discgolfi rõõmud jah, et see jää paneb nagu natuke neid riske teistmoodi hindama. Ei saanudki aru, mis Werner... Mina läksin ka midagi siin proovima tegelikult seda pöördit proovima, aga jällegi, et on näha, et ei ole ikkagi seda lainestatust ja siin Werner ei saanudki aru, kas läks keskele või? Ei, minust alarauda jah, meil siin ka pilt vahepeal ei ole päris aru saadav, aga nüüd on vaja sisse visata jällegi. Sama, mis ennem tegelikult. Just. Ja kuidagi mentaalselt oli juba tegelikult lihtsam seda teist puuti minna tegema, eks, et ju siis... Kuidagi minust tundub jube kurnav see kogu aeg, et need jalad paigas ei ole, et seal nii libe on all ja veel hullem, kui peaks panema neid rätikuid, et mind see kurnaks nagu kindlasti ta väsitab ja tegelikult ega mingites olukordades ei saanudki päris hästi jalgu paika, ja kui jalad ei ole paigas, siis tegelikult teed ju kehalises mõttes mingit teist liikumist, mida keha ei ole harjunud tegema. Absoluutselt, ja nii-öelda vale tehnika on tegelikult. Ja jumal hoidku, et see nüüd külge ei jääks nagu. Jah, 17, par 4, 163 meetrit siin vasakul pool näeme seda manda puud, millest siis tuleb paremalt poolt mööda mängida. Ja ega siin ei olegi tiiala pealt tahad nii-öelda visata mingisuguse ketta, siis kas siis pikaks natuke rohkem või siis kes iganes olen näinud ka nii-öelda eestkäe viskeid, mis on nagu väga safe play, et mitte mingil juhul tuua seda nii-öelda mando puud sinna mängu, aga tundub selline natukene ründavam mängustiil on see, et tagant käega koridorile pihta ja sealt mando puust mööda. Mulle meeldib see rada, nagu ta on nagu ilus visuaalselt, eriti siin Soundlandi drooni tutvustuses, kus see päike paistis seal ja et ma ütlen, et ta visuaalselt on jällegi ilus rada, et sa saad sinna mandoni ja siis on niisugune väike läbi oru vise veel. Meil jälle väike malfunction, technical difficulties, loodetavasti teie kindlasti näete, mis reaalsuses video käib, aga meil siin praegu Disclandis siin vaadates seda videot, siis pilt seisis, aga nüüd hakkas pilt jälle tööle. Näeme skipivad ketast. Ja see ei saanudki aru, kes see viskaja oli. See vist tundus äkki olevat isegi minu ketast seal. Nii, vaatame igal juhul, nüüd on Enari kord. Enar ka siis 2 rada minna, et Enar on tegelikult väga hästi mänginud. Tuleb nüüd ära viimistada on viimased, see tundub küll. Tundub, et hea vise oli, aga ma mäletan ka seda, et Enaril on nagu kombeks alati pärast nii-öelda tagantkä viset teha selline üleastumine tiialast ja näed, siin me näeme, kuidas ta siis otsustas libiseda ja tundub, et... Mulle jäi see ennem ka silma, et läheb nagu üle tiiala edasi nagu, aga nüüd siis siin on näha, et see ei ole
kindel värk. Samas tuleb kiita Enari nii-öelda stabilisaatorlihased, mis teda ilusasti nagu paigal hoidsid, et ta ümber ei kukkunud, ninuli ei käinud, et suutis ennast ilusasti ära balansseerida. Just, tasakaal ja koordinatsioon on paigas ja eks see ring on ka seda näidanud. Aimaril nüüd on vaja kuidagi sellest Mandogust mööda, ta läks mingit Anhaiseri viset tegema. See võtab pördi kohe ära, kui sa ei saa Mandoni või Mando kõrvale vähemalt. Jah, ta kindlasti teeb need nurgad päris teravaks ja samamoodi, et ega fairway peale ikkagi puud ära ei kao, et neid puudest veel navigeerida mööda on ka päris keeruline. Siit on näha, et tegelikult oli veel Aimaril päris pikk tee minna siit. Just. Nii, sa tahadki jõuda kaugemale, nagu praegu siin Enar on jõudnud juba osadest sellest esimest käpist mööda, et nüüd siit tagantpoolt on minust lihtsam tulla. Enar tegi siit väga ilus viisakas, jaa. Kui ma ei eksi, siis viskas harpi, kasutas enamus lähenemistel harpi, et tundus, et tal see asi toimis seal. No mõistlik, ikka lähenemisketas on täpsem ketas kui mingi muu ja vaatame. Siit Wernerilt ka eestkõel lähenemine, aga kui ma ei eksi, siis ta natukene läks seda vasakult poolt näpistama ja tuli sinna puu vastu, et mina olen ka tegelikult ideaalse koha peal, kus on isegi täiesti siuke jumputi kaugus, aga näha oli, et jällegi tahtmist oli natuke liiga palju ja käega nii-öelda siis panin selle putteri annukasse, et jäi sinna kuskile 10 piirimaile, et ei olnud kindlasti selle sooritusega rahul. Just, arusaadav, ega. Nii, nüüd on vist Werneril väike selline jumputi koht või äkki. Meeletult muidugi peab väga palju kõrgust andma. Aga andis päris hea ranni andis. Jah, nõus. Ühest küljest on nagu turvaline sealt altpoolt, eks ju, visata, et sa tead, et sul see nii-öelda nõld hakkab vastu tulema. Just, et ta ei saa kaugele minna. Nii, sul on samas vastupidine olukord, aga nüüd... Siit ma mäletan, et ma ütlesin Enarile, et midagi teha jälle, et kui korvi lähedale ei oska visata, et siis tuleb lihtsalt kaugelt suured putid ära panna. Just, nii ta tihti on. Ja ma arvan, et siin ka Enaril oli päris hea tunne siit tulla selle pördiga minna viimase raja peale, et... Just võtta nagu natuke tulekahju maha, et äkki veel viimasel positiivselt, sest viimane minu arust oli üks raske rada. Viimane on tõepoolest üks keeruline rada, et jällegi par 4, 177 meetrit. Nüüd me näeme siit sellest videopildist ära, et see koridor jookseb kõigepealt sinna nii-öelda alla paremale ja siis keerab jälle nagu väikse haagiga nii-öelda vasakule poole, ja siis korv on seal samas. Jah, selline on ta olnud juba aastaid, tuleb tuttav ette ja ta on alati raske olnud, ma ei imesta, kui siia üles nüüd tekib see difficulty 18, täpselt nii. Jah, tõepoolest. 4,6. Kõige raskem rada siin. Kõigile mängijatele väike põks ja viimane rada. See on nagu just nagu antud raja puhul eriti, et see edu on nagu tõesti mõtet soovida, sest et on vaja sellist head avangut, et üldse midagi saada. Ja siin on 2 varianti jällegi, et kas lähed siis nii-öelda eestkäega, proovid sinna alla paremasse nurka saada või siis minu arvates siuke ründavam mängustiil sellel rajal on kindlasti see, et lähed tagantkäe sellist üle minevat mängima, et võib-olla isegi viskad sellises kerges Anhaiserist käest välja ja siit jällegi tiialat tundus oli nagu justkui hea vise, aga ikkagi see üks puu seal kuskil puude taga tuli veel vastu. Ja see on nüüd see tagakäe vise, kui seda peaks tabama ja väga vasakut äärt pidi. Läheb ka natukene liiga palju seda vasakut äärt noppima ja ma mäletan seda, et see kikk tõi ta tegelikult nagu tiiala poole tagasi, et ei läinud mitte edasi. Just. Mis Werner välja mõtleb siin, et... Keeras ise väikest annukut peale, aga tundub juba hästi. Oi, see tundub väga hea vise. See tundub täpselt selline, et sai käpile pihta, kuigi natukene flirtis selle vasaku äärega, aga läks ilusti sealt mööda. Just. Ja nüüd ka Aimar pani, aga temal on nagu alakas ketas, see on näha, et see ei taha nii lihtsalt tagasi tulla kui Werneri oma. Mingi kikk, aga ikkagi see koht juba, kus tegelikult Aimar välja jõudis, tegelikult ei ole üldse halb koht, et sealt. Jah, pördit on võib-olla natukene raskem noolida, aga barrimäng peaks olema seal päris hea ja siit me näeme, et tegelikult Enar isegi ta oli sellises positsioonis, kus ta tegelikult viskas justkui teisele poole. Ja just korv on ju vasakul pool, aga ta oleks paremale. Aga just, et ta ilmselt sai aru, et sealt on rohkem võimalusi ja ma olen jälle siin kohas, kus... Meeletu mets, kanaleid ei olnud ja jälle, et kui keskelt läbi ei saa, siis äkki saab ülevalt läbi. Just, ega tihti võib see olla kõige parem lahendus.
kui väga palju häid lahendusi ei ole jäänud. nii, ja siin me näeme, et Aimaril on selline... Saab juba eestkäega tõmmata. Noh, jah, ütleme selles kohas juba tegelikult, kus Aimar oli, et seal juba hakkavad tekkima mingisugused sellised metsakoridorid, mida on võimalik sihtida ja millele pihta saada. Just, et vähem randomit juba, aga no ka muidugi. Siit kiiresti läks mööda, aga Enar oli ka vist sellise koha peal, et kus tal midagi, mingi võimalus tal oli seal ja Werner on siin nüüd vist jõudis siukse 15+ meetri peale sinna oma teise viskega. No, see on väga lähedal, et kui saad pihta sellele, siis äkki tuleb. Ai, tulnud. Siin oli ka täpselt see, et üks puu, mis oli fairway peal, mida ma nägin, ma lootsin natuke, et ma suudan sellest mööda mängida, aga seekord mitte. Just. Et Jõulumäe metsad ei andnud seekord õnneks, aga väga ilusti tehtud. Siit oli väga ilus vise, jah. Ja Venar väga tähtis vise ka tal kindlasti. Nii, no nüüd tuleb visata sinna korvi juurde, ma arvan, et vist... Siin oli isegi tegelikult selline, justkui pidi väike proov olema. Jah. Aga noh, jälle korvi juurde sinna lähedale ja... See ei olnud jah, siuke riskantne proov otseselt. Nii. Ma ei saa päris täpselt aru, kus meil Aimar oli. Ai, ta oli seal, just. See on super. Lähenemine. Ega jah, ütleme, et viimane rada on selline, mis kõik teavad, et mäng ei ole läbi ennem, kui see viimane läbi on, nagu et siin on see eriti tõsi. Ja Werner võttis siit ühe ikka eriti pika putti ära. Pördi, eks ju, mis sellel ajal on puhas kuld. Oi, see oli kuld. Sellised putte on ikka lust vaadata, kui inimene ära paneb. Proovime teest ära ka tulla, et ei ole lihtne seal liikuda. Werner lahkus siis pauguga. Nii, sina lõpetad ära ilusti lati alla sinna. Koogi. +1 kokku. Nii. Ja Aimar tuli vaissparr. Aimar ka väga hästi selles suhtes mängis, et olen temaga viimasel ajal nagu ennist sai öeldud ka, et viimasel ajal temaga kuidagi sattunud puulidesse koos ja siis ma näen, et mängib ka ikkagi stabiilselt ja teadlikult ja Enarilt lõpetuseks siis bogey, aga... Kokku -8. Ja nüüd just ärge edasi vaadake, et siin tuleb, kes tahavad teada, kes top 10-sse jäävad, sest siin tuleb spoiler selle kohta. Aga kes ei taha nüüd teada või teavad juba, siis kohe me saame teada, mis kohtadele -8, -4, -4 + 1 jäävad. Et see tuleb kohe infona siis kogu talviste tabel. Et siis me saame teada ka, kes võitis. Sest et... Nii. Ja see on Rasmus Metsamaa, just. Rasmus Metsamaa väga stabiilne mäng, vaadates PDG's reitinguid ka, et minu meelest mängis kõik ringid üle 1000. Väga hästi. Mats-Erik Tõks samamoodi kuidagi mängija, kes alati suudab ennast kuidagi hästi nagu positsioonile mängida, just eriti sellistel meistrivõistlustel. Just, tõsistel mängudel. Enar ja Roland siis mõlemad -8, mängisid siin Viiki, ilmselt läksid ümber mängima ja Mattiasel ka, et tegelikult Mattias oli liidkaardis ja näha on, et ei saanud samamoodi ennast käima, et -5. Rasmus rääkis jah, et oli olnud kõvasti Mattiasel varem nähtamatut värinat tekkinud mängu ja sina siis jäid 6. kohta jagama, nagu oli näha just meie tabelist ja tore oli sinu kommenteerida, teada saada, mis siis tegelikult juhtus ja loodame, et sul läheb USAs hästi. Aitäh, tore oli kommenteerida sinuga samuti, Rainer, ja loodame, et kõik ka siin Eestis läheb meil hästi, arvestades, mis meil ka maailmas praegu toimub. Just nii. Aitäh!